Panultihon 12:25. Ang kagool nga naa sa kasing-kasing sa usa ka tawo maoy makapatiko-ko kaniya. Apan ang usa ka maayong pulong makapahimo niini ng malipayon. Panultihon 12:25. Pastor, happy birthday sa ika-60 anyos nimo. Salamat ko sa Ginoo nga nakaabot ka ng mga tuiga o daghan pagipunta nga tuig nga maabot sa imong kinabuhi aron sa pagpadayon, pag-alagad sa katawhan man taas nga panahon nga ihatag sa Ginoo nga kahigayunan sa mga aron nga daghan pang mga tao nga makaila og sa ilang makaila sa Dios tungod sa imong pagpaningkamot. Naingon ini kami, ako nakaila kong Dios umika nimo sa imong pagpaningkamot karon nahimo kong bunga sa imong pagpaningkamot igsuon ta sa pagtuo. Ikaw gyud ang among ginikanan sa pagtuo ug daghang salamat pastor sa mga kagayunan nga gihatag nimo sa Ginoo ug daghan nga mga tuig. Happy birthday sa ika-60 anyos ug ingon sa imong mga pamilya nga walay mga kakulian nga maabot ilang kinabuhi uban sa imong pag-alagad sa Ginoo na magpadayon ang tanan nimong mga pamilya sa diha sa Ginoo. Ingon sa mga miyembro pares namo nga mga anak sa imong pagtuo unta magapadayon man kami tanan pud nga wala dioy mahimulag. Mao ra ginay akong pangayoon pastor sa imong kaayo sa katawhan na imong nahimo mabulahan kayo ang mga tao nga nakadungog sa mga pulong na imong gidala nga pulong sa Ginoo nga gitugyan ya kanimo. O salamat ko nga imuha ka na siyang alagaan, imong amumahan ang kanang gihatag nga langit nung nakaalam diha sa Ginoo sa imo nga malig-on ang tanang katawhan tumikan sa imong pag-alagad ug pagtabang nimo sa mga katawhan. Ug daghang salamat pastor sa imong nahimo sa tanan sa among mga miyembro na ikaw ang nakapalig-on kanamo. Thank you pastor, happy birthday. And we know one day you'll hear your father say, my child, well done. My child, well done. Pastor, we love you. Pastor, happy birthday. Ika-60 nimo nga edad. Naot pastor nga dugang pagyud imong ay balo. Labi na gyud pastor sa kinanglan pastor nga kapto sa Ginoo nga dakan pangkalag nga maluwas sa imo. Dugan kay pastor. Ako nga nakabag ko na gyud. Salamat nga time. Amen. Pastor nga ikaw magpadayon pagpamuhat sa mga kalag nga nasa laag. Naot pastor nga ikaw magpadayon unta. Lord, pastor salamat sa imong kayo. Kay mingi pabato kung kanimo wala kay di mi mahimo. Wala ikaw wala gyud mi mahimo. No, salamat kayo. Laot unta nga magdugang pa imong years nga mabot sa. Labi na gyud sa imong pamilya pastor. Salamat kayo. O God bless ug happy birthday sana. Happy birthday pastor. Unta malipayon ka sa imong adlaw nga tawhan. O salamat sa imong pagatiman sa amuan sa imong mga miyembro o daghan jung salamat kay murag na nahayagan na among mga Amen, amen. o
Happy birthday. God bless you. Bye-bye. Hello, Pastor. Happy birthday. God bless you. Enjoy your day. Bye. Happy birthday, Pastor. God bless you. You answered the call and obeyed God. Happy birthday Pastor Berang-Berang. Karon nga adlaw is another big thanks kay Lord nga mag-celebrate na pud ka og 60 years of existing sa pag-celebrate sa adlaw nga natawan sa usa ka talagsaon nga leader. And also magtutudlo og pinaka the best sa tanan nga among nailhan. Our wish for you, Pastor, may God's grace in favor continue to shine upon you, to our wonderful pastor and spiritual leader. And we are so grateful for you, Pastor, for your guidance and inspiration. Wishing you a birthday filled with blessed and joy. May the Lord bless you richly today, always and forever, Pastor. We love you so much, Pastor. Happy birthday. Happy birthday, Pastor. May buntag, may gabi, wala ko kabalo sa oras sa hilting imong kaon. Pag-celebrate. So, wish din ako sa mga pastor, padayon lang sa pag-alagad sa Ginoo. Lipay pod mi nga may pastor nga banggitan kayo nga dili gid matarog ang mga pagsulay. So, tigaan guys sa Ginoo kusog kauban sa mga pamilya. O dahil lang ta pastor, pag-alagad sa Ginoo. O mawala na. Happy birthday. Hey Pastor, good health and more blessings to come. Happy birthday, Pastor. Salamat sa imuhang pagkamayo sa mua. Hinaot nga si Lord makig-uban sa imo sa kanunay. Ug si Lord gid nga muhatag pag dugang katuigan sa imo ug dako mig pasalamat nga nabot ka sa mo ang church ug ilabi na nga sa kadugay na nato nag-uban. Nalipay ko kay tungod panalangin ka nga naabot sa moa. Happy birthday, Pastor, og enjoy your day og happy na birthday pa. Bye! Hey, happy birthday especially sa among pastors sa Miracle Life Church of All Nation, Pastor Jesus Birang-Birang. Pastor, happy birthday and enjoy your day and continue serving God, Pastor. And I pray, Pastor, na daghang pang mga tao nga maluwas minaagi sa imong kinabuhi, Pastor. God bless. Shalom. Hi everyone, especially sa mga Ninong Pastor Jesus Birang-Birang. Happy 60th birthday, Ninong. Ninong, I wish nga tagaan pa ka sa Ginoo nga taas ang kinabuhi o especially sa imong pagpangalagat sa Ginoo ni Dios. And I declare nga double portion of anointing, panyo Ninong, and protection sa tibok ng pamilya, especially ikaw Ninong sa imong pagbiyahe. And I declare nga ang Dios kanunay maguban sa imong paglakaw, especially sa pagbantala sa pulong sa Dominguez. And once again, happy birthday, Ninong. God bless. Oh my child, well done. My child, well done. Happy birthday, Lo. Salamat kay naging lolo ta mo. Butan kayo mo sa kalo. Maskin budungol kayo, Lo. Butan kayo mo sa kawa. And wish na ko, Lo, na tagan pa mo kusog. O more years na makakaubanta mo. Kaming lagaw makaubanta mo yung lola. And wish na ko na pugi lang permente. That's it. And thank you, Lo, for being butan kayo sa mga nilagaw. Ana sa kuwa bilang ako ng bulbad lumon. Gusto na ko na magtapok ta ninyo kita tanan mga berang-berang. And ito lang umatag sa inyo, Lo. And once again, happy birthday day, Lo. Hi, Lo. Good morning, Lo. Happy 60th birthday, Lo. Thank you sa tanan-tanan, Lo. I love you so much, mo. Hi, Lo. Good morning. Happy 60th birthday sa imo, ha. Tagan pa ka ni Lord og more birthdays pa og more blessing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy
Happy birthday. Happy birthday, Lulu. Happy birthday, Lolo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lulu. Sacrifice you've made for Jesus Christ. You pray for the lost, and God leads them to the cross. And we know one day you'll hear your Father say, "My child, well done. My child, well done." Pastor, we love you. We appreciate all you do. And God sees the sacrifice you've made for Jesus Christ. You pray for the lost, and God leads them to the cross. Yung adlaw pa, magatag mi og mga declaration o pagpasalamat sa Ginoo sa ikasaysinta anyos nimo nga birthday. Ang dalaygon ng Dios tungod kay maigit siya sa tanang panahon. Amo ang madeklarar pa o madeclare sa imo nga padayon lang yun sa gi-PL sa Ginoo or ipabuhat sa Ginoo para sa imo labi na sa buluhaton, sa ministry. Padayon lang, ligon, na magi mga challenges sa pagpamuhat. At ang Ginoo, iligid siya mo pasagad. Ingon pa siyang pulong nga dili niya pabayaan ang iyang mga katawan. Sa birthday nimo karon, enjoy. Mag-enjoy lang, maglipay ta sa imong katawan. Kaming mga anak po, ang amo laging tabang si mo mao ang pagsuportar lang yun tungkol sa mong makaya sa imong bulato labi sa ministry mo support lang gid mi mo ra gid mo subad sa tabang sa Ginoo. So happy birthday, enjoy sa imong kinabuhi. God bless you pa, we love you so much. Happy 60th birthday. Happy 60th birthday. Okay, happy birthday Papa, happy birthday, 60th birthday Papa. Dagan pang mga tuig nga maabot sa imong kinabuhi Papa. Padayon lang gyud sa kita sa Ginoo sa imo uban ang imong mga pamilya mag-support sa imo. Happy birthday uli, happy 60th birthday. I love you Papa, I love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Papa. Happy birthday pa. Okay. Happy birthday, Lo. Happy birthday, Lo. I love you. Pa, daghang tuig, mag-aabot, magadugang pa kanimo. Enjoy sa adlaw nga natawhan, ika-60 ka tuig, nga giatiman ka sa Dios, giampingan, gipangga, daghan pang mga pabor ibubo sa Ginoo sa imong kinabuhi pa. Padayon sa pagkabuutan diha atubangan sa Ginoo. Again pa, happy birthday. We love you. Love you pa, love you. God bless, God bless. Hello pa! Happy birthday! So, blessed 60th birthday for you. Itagaan ka og another years sa atong buhi nga Dios, 60 years old. So, senior na ka pa. So, dako na mong kalipay mga anak nga nakaabot kag senior citizen, no? Membro na ka sa senior citizen. Busa pa, salamat sa Ginoo tungod kay gitagaan kag taas kag kinabuhi, then among pagampo nga di lang kana ang ipahatag sa Ginoo, kundi dungag pagid nga katuigan, no? Salamat kay sa pag timan ka namo sa tamang kami kay samtang kami bata pa. Og now, niya kami lipay mi og nag-celebrate ta sa imuhang adlaw natawhan, no? I love you pa, we love you so much. Uban kay mama, padayon lang gid mo sa inyong pagtuo, padayon lang gid sa inyong gisugdan. So I hope nga ang panaghiusa, I hope nga ang kalipay sa pamilya anak gyapon kanatong tanan, no? Daghang salamat pa, we love you so much. From my family, Roro Elijah and ni Mimi.
salamat sa Ginoo tungod kay gipiyal pud mo ngani kanamo nga bilang amahan. So we love you so much pa. I love you so much. No? So God bless, enjoy your day, no? Enjoy your birthday. Happy birthday, Papa. Sinta, happy birthday to you. Happy birthday, Papa. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. You. Yeah. Happy birthday, Pa. I love you so much. Enjoy your day. God bless. Flying kiss. Pa, happy 60th birthday. Salamat sa Ginoo nga nakaabot ka og 60 years diri sa kalibutan. Kauban ang imong pamilya. Pa, salamat kayo sa imong pag-atiman kanamong tanan. So walay salapi o bulawan nga ikabayad sa imong pagigugma kanamo pa. So pa, akong declaration sa imong nga taas pang katuigan, taas pang kinabuhi diri sa kalibutan. Daghan pag mga kalag nga imong madala diya sa tiran sa Ginoo pa. Continue lang sa pag-serve sa Ginoo pa. Be humble lang taon pa sa pastor. Pobos lang tayo sa Ginoo. So love kay kanamo pa. Bilang bunso nimo. I love you so much. Love you pa. Happy birthday. So hello Pastor, happy 60th birthday. O padayon lang sa pag-alagad sa tumboy nga Dios. So thankful ni Pastor nga nakilala ka. Yeah, enjoy sa imo ang birthday karon. God bless. I love you so much. Happy birthday pa. Pastor, kumusta Pastor sa iyong birthday? Karong 24? 25. 25. Kaya kung kwarta ko, isa kagatos lang yun, mawala mo ko. Ako ipinalangin si Mua. Kunya, makamay ko income sa ako ang blawan, makapugar ko tag pintuan. Kunya, lutoon pagin ako, di pa yung kaabot. Kamay lang kayo ang akong kaloy, halin oy. Nay, 200, kagatos. Wala mo ng pastor niya. So akong mahimo ani. Ko nga nag-bless lang. Sayo, ha? Nag-bless lang na pastor ah. Yung birthday basig pohon o basig. Happy birthday pastor. Nag-bless lang kana. Mayong adlaw sa tanan. Pwede na sa ato ang nag-celebrant sa iyang natawhan, Pastor Jesus Birang. Me, happy birthday me. Mahinaot ko nga malipayon ka sa imong birthday. Tungod kay naadin ni imong mga anak, nagkatapok-tapok. Mao ni kalipay nimo nga mahiusa ang imong mga anak uban sa imong mga igsuon. Mga apo, labasan ng mga apo, me, tungod kay pinangga nimo imong mga apo. Happy birthday me, maulang na ako ang kuan nga magmalipayon ka sa imong birthday. Kining laban lang sa imong gitinguha, gipangalan sa imong kasing-kasing. Kanunay lang ka mag-pray tungod kay ang Dios nahibalo na sa imong kasing-kasing tubagon ra gina sa Ginoo na imong gipangayo. Tungod kay alang man na sa buluhaton, imo gyud na siyang partner para sa buluhaton. Na makashare kang pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Inong dumilang ang Pilipos 4:13 nga ang Dios mohatag yun nimo og gahom, kusog para makahimo ka sa mga butang ipabuhat sa Ginoo nimo, pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga katawhan kay mao gyud ay kalipay sa Ginoo nimo. Ano to? Happy birthday me. Daghang pang tuig nga moabot nimo, ipaabot sa Ginoo nimo tungod kay kanang dako kayo ang imong ikatabang sa katawhan, galamiton kay ka sa Ginoo ni para ang Dios wala gyud lain nga may maya gyud ang Ginoo tungod kay mao na imong kalipay nga daghan pang kalag nga madala niya silan sa Dios. Happy birthday, daghan pang tuig nga maabot nimo inundumi lang na ako mutabang nimo para sa bulaton. Musuporta jud ko, suportaran ta ka sa imuhang gipangayo sa Ginoo nga happy birthday me, I love you with the love of the Lord. Samtang napatay kinabuhi me, padayon lang jud ka sa pag-serve sa Ginoo, padayon lang kay mao lang na ato ang ikabalo sa Ginoo nga mo serbisyo jud ka sa iya ha. Bisan lagyo ta pero mga pray lang padayon ka sa sangyaw sa pulong sa Ginoo. Happy birthday, daghang pang tuig nga maabot ka nimo. I love you so much. I love you till death do us part lang ka.
my child, well done. Oh, my child.